Ulo swngya. Belai hambai tini sangbadik bondhu rokno bishes kam nangma baino tini norok bai kiya kok salaina hinwi tini August ni last day chwng ma malai laikha. Chini Tripura ni je rajnoitik abahawa, chini Tripura ni Tiprasa rok thangnani bagwi je bibhinno dol bibhinno bhabe je kok salai tongmani, lam him tongmani, obo bipothe thang tongo hinno chwng sothik lama himnani bagwi, sothik jagao sothik kam khaijaknai bagwi, oborokno salaina bagwino tini chwng kisa ma malai laimani. Norok jotono saimano mo Tripura chini ha. O ha tabuk bui bai sek sijak ka. Tamni himba o Bharat borshoni bibhinno rajyono jodi ayang phasingo chwng nahar naikha hwnkhe, je rajyoni bwsarok, o bwsarokno o rajyono sason khaio. Bihar rajyo Biharrok sason khaio, nini Assam rajyo Assamese rok sason khaio, Poschim Bongo no Bangali rok sason khaio, ekmatro Tripura emon ekta rajyo wngkha je nam khai Tripura rajyo sason khai wansa rok khaio, ba buini jati khaio. Boni bagwino chwng Tiprasa rok tini rajyo hara. Ek number. Dui number khe wngkha norok ekdom kaham khai nahar naidi. Je rajyo, je jatini bagwi o rajyo, o jatini borokno lok songkha dik dia besi. Assamo nahar di Assamese besi, Bihar nahar di Bihari besi, bui tongphano, Poschim Bongo bo onek jati gusin tongo, kintu Bangali rokno besi. Ekmatro Tripura no emon ekta state wngkha jekhane Tripura hinwi bini bumung, bini rajyo, kintu lok songkha buini jatini borok bang thangkha. Hingkhe emot obostai tabuk chwng Tiprasa rok nijini jatino bachirina nangna bagwi, nijini hano bachirina nangna bagwi, hano rokha khaina bagwi 2009 ni siming Tiprasa rokni bagwi ha ba land hinwi dabi khailaimani. Ebong chwng Tipra ha khainaino oboni founder, o je land ba hani kok sanairokni bisingo. Hingkhe chwng jokhon puila swkang 9 ni siming khai phaikha, aphuru chwng 12 jora thik tongmani no. Kintu emon borok tong tongo je land ni bumungwi, ha ni bumungwi khomota thanani se abo se nailai tong tongo aphuru. Jar jonno chwng 2017 o mole jaga thang sokya, mo baile Tiprasa rok banchi maliya hinwi teisa IPFT theke IPFT Tipra ha hinwi alada songothono songjawi chwng dirgho din observe khai tong tongo. Karon o somoyo tabukni je jubok bondhu song, borok aphuru chini kok manana soiliya. Borok aphuru chwngno rajniti rwngya. Borok aphuru chwngno party no swkakna nangnai, party no swkaknai, a line o thanglaiba. 17 ni pore 18 thangkha, 19 thangkha, 20 thangkha, er pore khe aste aste nukha je somosto jubok bondhu jara aphuru chwngno bunai, toknai, lanchito khainai aborok aste aste IPFT no kagwi rikhlai phaikha. Chwng abo nukha. Hingkhe tabuk tei kisa phaichokha, land hino phaichokha. Land ni proti chini sangati se, chwng land khna khe chini bwkha bwchai phaio. Sutrang chwng land jara daibi khainai bok bai kuno chini sotruta se kwrwi. Kintu je lam rom tongmani abo se chwng ma samani se. Je lam twi himlai tong tongo, a lam bai le chwng land no narwk manya. Tabuk bo ang Binoy Debbarma land ni founder member, founder khainai. Ang tabuk bo jubok bai bondhu rokno request khaio. Chwng age se salaio je Dosrot Debbarmani amolo chini Tiprasa rok bwkhra tokhrai baksa. Bo semani abono, abono no bo je himani abono gosina habaikha. Abo kuno kaham khe abono bichar bisleshon khailai liya. Tabule chwng ekobingso sotabdi tong tongo. Chini bisingo engineer tong tongo, doctor tong tongo, BA pass tongo, MA pass tongo, sara Bharat borso gurugwi nuk phaini tong tongo. Ghotonani sothik bisleshon khainani jora sokpaikha. Ekta borok sakhaino abono hur hur kai thanani a jora sokpailiya. Tamoni bagwi mo kok sa himba land land to khailaini tongo. Kintu chini oro chwng khainai hisabe chwng jebabe bichar bisleshon khai mo hano chwng demand khaikha. O demand khaimani abo itihas no kaham khe porijak ebong Bharat borshoni jesob state rok alada state mankha bongni itihas porijak ebong tamo lama himna nangnai chwng abo kaham khaino khailai phaimani. Abo alada state land ni ha ni kok sawi kiya dur kwrwi wngkha borok bang haino borok onek soitan borok phai sawi chalak borok sai abono divert khai sio. Chwng tamo nuk? Oro chwng nugo chini mokol bwskango chini puila swkango wngkha Mizoram thega nugo Mizoram Sixth Schedule tong tongmani. Abono nini Laldenga na, Laldenga phaiya koi nini bosor por bosor kaha birat mane nini sacrifice khai songram khaima pore se nini tini 75 salo thangwi nini wngkha 75, tam 75, 86 salo thangwi se nini alada state mano. Nini Mizoram Sixth Schedule tongmani kotokai songram phaiya na bwrwi cherai, nini sikla cherai onek kichu thwikha, baksa phaji thangkha, baksa nini bai, tamni Bharat borsoni nini o rok bai, police rok bai, army rok bai juddo rwlai thwikha. Abo se baddo wngkha bongno nini alada rajyo rwnani. Tak Jharkhand no kok phaidi. Jharkhand nini 40, 50, 60, 70 bosor dia songram khaikha, koto borok thwikha, koto borok nini guli chakha, koto borok mitha mamla jorito wngkha. Er pore se nini Jharkhand. Telangana kok hajar hajar jubok thwikha, hajar hajar chhatro thwikha, hajar hajar jubokni phasi chakha. Nok hinliya, huk hinliya, nini bini jibon, ekjon cheraini jibon, bo porthom phaimani, bo oron tongthok chathok kisu saimaliya, phasi niji chakha, horo bakhlai likha, er pore se nini Telangana rajyo. Hingke abo to mane nini kisu manani hingka kai, nwng tomung susito, bonchito, nipirito hingka kai, nwng struggle mas. Hingke chini jubok bondhu rok tini ang oro sana muchungo. Chwng jara danga o, nwng mo je tini wngkoni bagwi Sixth Schedule ni bagwi chwng songram khainai rok. Borok saimaya kheno chwng twi bai khokjakmani. Borok saimaya kheno ang nije Binoy Debbarma mo Sixth Schedule demand khaitani nini o thana o ekdom hosa nini bisnama ma rokwi no chwng ma tongkha. Bibhinno allegation rijagwi ekdom rokona phansi sujug riya. Tir bai kokjagwi tabuk bo jaga tabuk bo khain tongkho. Hingke obono sana muchungma kok oro se. Oro jara tabuk land land hinwi tongnai chirikhok tong tongnai rok. Oro a jorani bibhinno borok bo neta kotor rok bo tong tongkho tabuk. Nini TTAADC manan thangnani oneke jelo thangwi yakoi 11-12 mas thangwi bujago tongjagwi nini tamhinani bono thwi kwbari bujanai bo tong tongo. Oneke nini 10-12 bosor tamhinani bono bolongo thangwi songram khainai bo tong tongo. Tini mo tam hilai tong, tam chirikhulai tong o jaga o tini Tripura o. Ani jubok bai bondhu, ani khachuk sarok norok tini chinta khaisidi. Ahai kele nini mwtwi je alada rajyo bole ahai 3 mas rok bai manthai ani de. Mono kuno tabukno final himai ani de. Nwng tongmung mana hinkhe nwng mono bagwi songram se khaina nangnai, sacrifice se khaina nangnai. Ek number nini. Oboni bagwi se tini mo kok ma salaimani. Bibinno state ni bibinno bahai khe mankha abo ma samanse. Hinkhe chwng Tripura ha kha khaio je mo chini Tiprasa rokni tak somosya somadhan khaina hinkhe ebong nini ha ba land mana hinkhe nini oboisoi songram khaina nangnai. Songram sara oro jori saka saka basalaikha khe abo kothar ekta kokni kok se wng tong sina ba kajo kuno dino phai sokpaiya. Oro baksa hinai tongo, naigranai chwngbo naini tongo, chwngbo naiya naigranai. Hingke chwng hai nukjak. Land hisai Tipra land hi sai phai ya koi 5 bosor tongbo nini Bidhan Sabha porjonto tisalai maya kok thaisa phano. Land to bad ni kok no. Je jaga thanglai simaiya. Chwng abo ekdom mokol baithang nukjak. Abo se baba re. Somoi tongo tabukbo nahar baidi. Osokhe ta ba salai di hima se. Chwng keboni birodi ya Tipra ha. Chwng mo se birodi je lama thanglai tongo, a lama ya manani bagwi. Nwng bibinno desh ni sadinota ni itihas rok pori nai di. Bises kore South Africa. Nelson Mandela 27 bosor ek nagare jelo tongwi last of the sadinota mankha. Nwng 3 mas bai manani kasui koi basalai tong tongo, hai tok thalai, bu thalai, bono khairiya, boro khainani, bono khai khainani, abo tong maya bwle. Abo to mane nini lama ya. Nini Bharat borsho sadinota khaikha, nini Mahatma Gandhi song, nini Netaji Subhash Chandra Bose song, bwswk honest borok, bahai khe songram khaikha. Nini Mahatma Gandhi 36 bosor boyos ni siming somosto kisu yakarwi ang mo Bharat borsho no sadinota khaisinai hinwi somosto kisu sacrifice khaikha. Erpor se Bharat borsho nini dirgho 200 bosor ni Ingreji sason hoite chwng mukto mano. Ke tini mo bahai jat. Aboni bagwi kisa buji di manse. Aboni bagwi kisa buji bai di. Erpore khe nini oro nukha, chwng nukha, chwng jokhon khaiphuru chini ekta logic tong tongo je, a oro jehetu somosya Tiprasa wansa wng thangkha ba, buini borok chini borok wng thangkha ba, ebong chini borok ni bagwi chini ha phano je nini schedule area hinwi chwngno Tripura ni, Tripura no charta bagwi tin bag khai chini phaising rwi rikha ba. Nor orbo kintu khel khaidi kintu. O Bharat borsho bibhinno jaga o nini tribal rok tong tong tongo. O Bharat borsho ni bibhinno rajyo ni je tribal rok no je nini oti sixth schedule rijakmani. Jotono nini o rajyo ni kunasa rogo uro kicha rogo rijago. Kintu chini oro jehetu nini somosya da buini slai phelaio, aboni bagwi no rajyoni charta bag khakai tinta bag se ADC area klai tong tongo, abo tamo, abono ortho tamo khai, abono ortho no mo ha chini. Ebong tini oro taro norokno sana muchungo jara wngkorokno chwng mokol baithang nukjak bwdikhe lokho lokho hap phaimani. Chwng Bangladesh protyokkhadorshi, Bangladesh juddhoni 71 ni sing 72 o bahai khe borok hapkha. Norok nukha na oro jara tongnai rok nini bungkurok. Ang oro 78 o college o porna phaio. 70 college o pori yang chwng aphuru 2 number hostel tong tongo. Aphuru chwngbo cherai kho bakai. Ekta kisu somosya loya, it bai khitar laimani. Hingke ano oro phai it nang phaikha. Hingke abo chikitsa khainai hinwi o lama no, o lama o ban lama. Abo mosto boro bolong kho, borok kwrwi kho. No bisas janiya. Borok se kwrwi bolong siko, siyal se pung tongo. O jaga rok tini jotono bui ha bui ses khe sikhe. Hingke nwng tini oro jara ekdom nijini jahir khainai, ang thang phai khe jeneba Ang theng phaikha Delhi, London hinwi chirikhok tongnai rok. Norok sabdan wngdi. Onek chwng aptwi nukha. Kintu chini oro je borok bo koima se komwi tongo, somosyani bo kuno somadhan khaijakya. Nini poronto je tongmani abo se kwmai tong tongo. Oro mo kok sathakle 10,323. Nwng jehetu buini slai tola ukulok klaijak hinwi nono oro ekta reserve area ri rimani. Nwng sikha dikha kom kho, nwng onek dik de buini slai pesono. O jaga o tini hajar hajar chini jara master degree najarok, BA pass khairok chakri hariwi tabuk 40, 42, 45 bosoro sangadik kothin somosya tong tongo. Orthat unnoti wngnani kok, nini somosya somadhan wngnani porer kotha, kintu je tongmani abo se teibo chwng aste aste kwmai tong tongo. Hingke boni bagwino chini kok khe oro se chwng land hingke keboni birodhi ya. Bo land ni kok le sai tongo, kintu land chwng keboni birodhi, chwng na tabuk Greater Tipraland sannai, na Tipraland sannai, chwng keboni, karon Tipra ha to nothing but abo nini land ni aboni onubad se chini borok ni kok bai. Abo chwng land hingke sangadik hamjago. Kintu o land manna thangtani abono o emotional card no khela khai khai power thanglaio, kwmalaio, power thanglai kwmalaio. Tini nono tini oro kok ma thaiya ba satai. Abo ani nijini kok ya. Oro ni sadharon borokni kok se. NC no tak bo sap swng bono tak mushroom swng ya hinsa pa. Ahai aswk jora kok sok sadharon borokni. Bono tak mushroom da swng hinai. Je NC Debbarma sorgo suari hinwi borok wngkolaimani. Abo sa aswk khai sibo khai. Tangwi wng himba nwng bul lama him tong tongo. Sudhumatro byaktigoto sartho nwng him tong tongo. Tini o kok satai tini jara chirikhok tongnai rok. Norok jodi bipodo thang hwnkhe norok bo hai wngkha manai. Sothik lama himna nangnai, sothik lama bolte o hani itihaso jara suppression, depression manjak rok, borok jebhabe nijini odhikar orjon khaikha, abo sothik lama. Mizoram rajyo jebhabe bo alada rajyo mankha, Jharkhand jebhabe mankha, bini itihas pori di. Bises kore jubo bondhu rok pori di. Nini Telangana jebhabe mankha. A lama thai jodi nini sohoj pot kok bai siming nijini jahir khai, je jaga nijini ha kwrwi kha, nijini basa kwrwi kha, nijini kristi kwrwi kha, culture kwrwi, somosto kichu o jaga jahir khai kha se kubui. Abo le lama ya. Abo lama wng manya. Oboni bagwino chwng sana naio, je obosta choli tong tongo, chwng land bo nukha, Greater Tipraland bo nukha. Tabuk Tipraland sawi 5ta bosoro kichu khelai maliya. Tabuk Greater Tipraland hinwi chwng nuk tongo, chwng observe khai tongo je tabuk a jaga jodi rinai sabo bwkhai, rinai wngkha Delhi. A Delhi o tini ekdin phano kagoj potro joma riwi ekdom concrete ekta map riwi sanjakya, mo Greater Tipraland sanai rok bo. Bo sanya kho tabuk. Hwnkhe usang phai sokhe sara Bharat jara tini central o nini sorkar chalok tongnai ni bini sobhapoti a dolni bini thani bo thangjakma nukya. Sutrang chwng kha khaio Tripura, IPFT Tipra ha kha khaio je tak bo sothik lama himjakya. Hwnkhe o swkango odbhut bepar no khela khaikhe semiya. BJP ni JP Nadda phai sokphaikha Agartala hao, Tripura hao, phai akoi bibhinno doloi malaikha. Oro tabuk je jot sorkar ni IPFT bo thangwi JP Nadda malaikha. Norok khub kaham khe khel khaidi. Aghore Debbarma jokhon kok sao, aphuru khe bo saka je, "Au Tipraland somporke onek kisu no mane positive alochona khaijaka, wngnani sombhabona tongo," hinwi. Kintu jokhon bongni tabukni je bo ki wngkha wngnai, je Reang tam sing bini pod tamo tam sing tabuk acting president bo saporkhe saka, "Abo sombonde kisu sajak liya," hinwi. Prem Kumar Reang. Prem Kumar Reang saphuru khai. Odbhut, nwng ekta kokno, ekta kuno nwng jonogonno apni khe thokena nai tongo, abo tongya. Nwng jeta saman aboni sadi. Ang bari bar saka, namo Tiprasano nwng tei tatal sawi rajniti khaina nangliya. Nwng jahir bo khaina nangliya. Emon jaga sokbai tongkha je bini odhikar theke bo pode pode bonchito jeta wngmano nwng abono kaham babe sotto babe sano nwng rajniti khai mannai. Nwng kaham jeta bastob ba kokno sana ba. Jeta tatal kok nwng takhai sapaina ba. Hingke naidi, a jaga tabuk tanglai tong tongo. Hingke abono ang ekjon borokno ma samani, bono naidi, chwng dirgo diner chini rajniti ni experience. Je dol nini TTADC kari di phaika, nini Upojati Jubo Somiti. Along with tongo bini logi, jodi chini da Bijoy Rangkhol bo jodi bolongo 10 bosor thangya hingke, tabuk TTADC mangla khamu. Ophro ekta nini tamhinai joutho ekta netritto bo rwlaikha ebong sothik poto bo thanglaikha, jar phole chwng tabuk mo sosto tophosili ni jaga tonglai tong tongo. Aboro sothik kok salaino ebong songram khaino. Ba chwng niji 1974, 1979, a jorani borok rok chwng songram khai phainai borok rok de. Chwng TSF khai khainai borok rok. A somoyo sothik khaino chwng mano. Hingke tabuk tangwi se ang tabuk ni mo chini jubok, chini cherai rokno cha ang tabuk buji manya. Norok kok bai tangwi thwngjak. Kok bai tangwi thwngjak, abo se tini ani proshno. Ani nini sotto TTADC kuno power kwrwi se bo jodi bosor por bosor songram khaina nango hwnkhe. Without any struggle, how to achieve powerful separate state bai khe nwng achieve khaina bakai? Nono sabo rinai? Chwng to dirgo din chini rajnoitik je obhigota o chwng mono nukha je o jaga o nwng kuno babe nwng jodi alada babe kichu manya khe kuno bai chwng nini mono somadhan khailai manliya. Chwng aro thangwi chwng 2000, 2009 ekdom bisleson khaijagwi nungko. Nwng thangbo takmodi khe thangbo nwng sorkar chabi kichu khaimaya. Nini experience khai nini ko IPFT 5 bosor kichu khaimaya. Mukhyamantri chakha chini Dosoroth Deb nini 1993 ni simi. Bobo kichu khaimaliya. Hingke nwng tabuk tamni bagwi bomo final. Bahai khe tam khaina bagwi next tam bo rwnai nwng bono. Chwng momo nukjak nini tabuk je obostha chakri bakri ni kunu sujug subida kwrwi khe nwng tam khainai. Nwng hwnkhe ba mwtwi khe mitha mwtwi tatal salai khe ma kharman bata silo jemon IPFT ma kharman bata. Hwnkhe aboni bagwi ang jotono kobongna nai mo se ang keboni bektigoto bai keboni birodhi ya. Len hwnkhe thwipan thwina pase chwng raji tongo. Kintu abo sothik lama wngna nangnai. Sothik lama wngya khe chwng party khalaio, kuruklaio, party khalaio, kuruklaio. Ulo khe koyek din pore khe bo nije bai nije dusarop rwlaio, apting khe kaklai painai. Asol jeta chini naharmungo chwng sogwi manya. Bon bagwi chini Tipra hani khe wngkha, nwng oboisoi nwng struggle ma khainai, sacrifice ma khainai. Dorkar nangkhai chwng tabuk jemon Pradyut Kishore, nini Greater Tipraland ni chairman bo sai tongma hai. Bo saka tak sai tongo, chirok sai tongo bo. 3 mas final hinwi. Tai 6 mas, naisingni ta. Tangwi nwng bini birodhi thangwi agoi tabuk kasi gugubui hai khe tongna ba khai. Chwng jemon IPFT ni 5 bosor naising hoka. Sothik lama pha phainai hinwi. Hwnkhe mor bo chwng nukjaknai. Tei koyek mas khe nukjaknai. Greater Tipraland rimaya khe tei kuno bai nwng sobob ya. Aphuru khe borok nono wngko khainai nono tabuk kisu sana nangliya. Boni bagwi no chwng khai kha khaio chini Tipra ha kai. Nwng jodi mo Tiprasarok bachirina nangkhai, Tipra hano bachirina nangkhai nwng struggle ma khainai, honest ma tongnai, ebong sacrifice ma khainai. Boni bagwi no nwng mo kok sana bagwi no tini je land mana bagwi je bipothe chole tongma abo kaham lama no tubmano chini gorokno jubo somproday no sai borok, tamhinani bono, borok itihas rok pori thun, kaham lama phai thun, Ahai khe nini thansa thansa hinwi bupre sapre ta wnglai thun. Nini ta hinani bono o TTAADC bahai khe mankha. Ebong bo jorao wansarok hapbaikha, bo jorao chwng paithangkha, aborok kaham porithung. Aborok tong saimaya khe oro rajniti khai lab kwrwi. Abo se kok khai. Ekta kok khai taising pila chwng sai thangmani mo ha chini. Chwng jodi wngkha hwnkhe chwng oro jekunu demand sanwi mano abo se kok khai. Chwng tongmung khaima kha kai. Jemon Patal Kanyani bini NRC bo mano. Mai wngya, mo chini ha se kintu. IPFT jeta chwng Tipraland kha abo chwng mano. Tabuk greater jeta khaimani abo se thik sposht wngliya. Tabuk bwsang nukha borok ekmatro chwng deprive, chwng suppression, depression tong tongo, edun 70-80 bosor chwngno greater khaidi. Kintu bobo ereti khainani abo ekta sposht kisu kwrwi a jaga bongni ang nukmani a jaga. Hingke abo bagwino dorkar ekta sposht nini concrete jeta no puro base khaiya koi chwng jemon Tipraland salaima hai TTAADC no puro base khai nini Tipraland ridi. Ne moni bai ekta itihas tong tongo. Chwng jokhon 12 bosor jogdan khaikha, jogdan khaima pore khain tam khaima, yang hom dodom khai tei kuno unlimit limit kwrwi kha, tei kaisa kubui hama se khe hap tongo. Sutrang oro jara nini Tiprasa rok bono bachiri nangnai. Nangnai hwnkhe bongni bagwi schedule area hino abono. Mo area le bole Tiprasa area mono khai chwng ekta Rashtrapati dara announce khaidi mo area no chwng Tiprasa area hinwi schedule hinwi ma baknai. Hinse bo schedule area narwk laimani da. Prothom khaikhe abono ponchom khainai hinwi. Hingke ponchomo mani le ponchomo kuno ponchom topsilo kuno power kwrwi. Sosto sanlaikha. Sosto sanlai nini 1984 khe sosto manlaikha. Ahai sini de gotona hingke mo tabuk o jaga tei kisa proshno bising khe chini IPFT Tipra ha buji ang tongmani buibo bwswk bujikha saimaya. Nini tabuk chini Tiprasa jonogon rok Greater Tipraland hingke thina nailai tong tongo, land tongo a jaga o. Kintu tabuk proshno khai wngkha jara ektu wansugwi babi manai rok. Bo boni uporo base khaiya koi Greater Tipraland demand khaijak kha. Abo se kok khai. Karon chwng nugo je Nagaland rok bong Naga rajyo tong tongo. O rajyo no base khaiya koi Greater sano. Nwng bo Tipraland no base khai abono tori di hin san abo chwng tabuk porjonto saimaya. Tei aboni chwng ketia abo saimana muchungo ebong jonogon bo nobo saimanna dorkar aborok. Nwng tamoni puro base khai nini bobo Tipraland ebong nwng bobono warina bagwi Greater Tipraland abo sposht wngna dorkar. Hai diba? No abono chini kok. Erpore khai nini tei khe tongo chwng o chini IPFT Tipra ha theke chwng bodoi September ni last week dik diye chwng Tipra ha sanwi Tiprasa, Tipra ha, Tiprasa ni bagwi Tipra ha dorkar. Kokborok bai. Abono sanwi chwng same ni demand wngnai. Nini IPFT sanmani Tipraland, nini ugo sanmani Greater Tipraland. Abono gona rwgwi no chwng aro chini pokho theke ekta ha ni bagwi. Ha tamni songkhai chwng land ni no opor nam kha ha abo Kokborok bai. Abo chwng deputation thangnai. Nini September ni last othoba October ni first phaisingo. Ebong chwng mo bo jotono no ahban khainai. Bipodo thangyai, jekuno odhikar manani bagwi aboni lama bipodo thangyai, sothik lama phaidi. Je ani bondhu tong rwnairok, 9 ni siming ba 2000 ni siming, je bondhu tong tongnairok, jara hano hamjakno chwng ahban khainai, Tipra ha. Phaidi chwng chini dabi manani bagwi sothik lama himlainai, ebong somosto kisu yakarwi songramo phai phaidi. Abo chini ekta ahban tong tongnai. Abse kok hingke aboni bagwi ang nijibo khwnan siming no, tini khwnan siming no nokhornai. Ani somosto bondhu bandhu tongmani a jaga thangwi ang Bo bai kok salaini amtwi kok. Karon tini dirghodin rajniti khaima bwkhai. Dirghodin rajniti ni chini bo onek bondhu rok tong tongo, borok achuk tong tongbai khe borok bo thangwi bo bai kok salaini nai. Ebong next khe chini san saka chwng Delhi thangwi wngwi rwnai absi kok khai. Delhi thangnai tabuk 11 Chwng o nini tamhinani September ni last othoba October ni first o thangnai. Thangwi ekta memorandum thang hwnwi. Ebong jodi sombhob, if possible, chwng thangwi ah jaga nini aroni tamhinani swarashtra montri, pradhan montri bai malainani chesta khainai. Borok jodi somoi rikhai tei. Sir, sacrifice tei soi lama hinmani abo norokni Tipra ha, IPFT Tipra ha logi phaikha, soi lama tei sacrifice jani di mano. Chwng to oboni bagwino bosor por bosor chwng achuk tong tongo. Thangwi chwng montri chai khamo thangwi. Chwng o jaga kisu manna bagwi chairman chai khamo. Boni bagwino sothik lama hap himya wng tongwino bo mane daibar wng thangani hinno. Chwng nasingya koi, even mo je iko tabuk je mo thai khamani, aro sab swkang ba khai. Jokhon bo abban khe Tiprasa rok manjirani bagwi, date ani muitu kwrwi khe abban khe kha, chwng bina sorte jodi Tiprasa banjina wngkha kai, chwng ekta Tipra ha theke chithi rohorkha, chwng ek wnglai sinai hinwi. Kintu bibhinno somoi bo bai jebhabe meeting kha, wngkha bai Pradyut Kishore bai, aphuru nukjago je na, mo sothik lama ya. Bo nijini sati cholinai se. Borok, ang bono ar kok sama tongo, nwng bono, bo sao ano dynamic leader chai hinwi sao, dynamic leader. Ang saka mo somoi chini dynamic leader ya, dedicated, dedication gwnang je borok abo se chini dorkar. Karon nwng oro khaina thangthani onek somoi o chaya wng mano, chao wng mano, nini rang tong mano, tongmaya wng mano. O jora o nwng dedication je khainai kaise bo se apran chesta khai rokha khaina bagwi nwng patient rwi o naisingo. Hingkha khe nini dynamic borok naisingya bo. Bo bui togwi sogwi agwi jekono eti thang sokna je dynamic rokni. Abo ta. Acha, nokni, nok to choba bo wngkha, camera bwskango, tini bwskango amtwi khe kok sakha khe lukurok norok puitu jajak nok bahai. Na, chwng to, chwng sakha bwlano, ang September simi nokhor thangnai, khanani tini si, khanani simi nokhornai, chwng observe khai tongkha. Obo bai tei wngliya chwng chini kuno asa kwrwi kha. Karon nini jonogono sana sani satam bagwi buka khai mano. Nini jemon IPFT khai phuru chwng soyong tong tongo. Chini bai barokjak IPFT. Aphuru nukha je hom IPFT sara tei kebo kaisa manliya. Thang khe se bulai toklaio. Aptingo bujak kha tokjak onek kichu. Abo nukha. Nukmani pore chwng borokno hinkha je nokno koyek din bagwi. Jehetu norok a lama thang tong tong tongo. Hwnkhe norok 2-3 bosor pore kheno Motha phai sophaikha. Taisa ulta nanglai sokha. Bulai sokha, toklai sokha. Aptwi khai to thansa wnglai manya. Ebong nwng jaga bai sopai manya. Hwnkhe chwng tabuk chini kam bai, chini request bai, chini kok samung bai chwng tabuk jonogonno ahban khainai tabuk se kok. Sacrifice, sacrifice, bo hai sacrifice. Sacrifice bo nini jibon se sacrifice wngkha. Nwng mono mana bagwi somosto kichu sacrifice khaidi. Absi kok khai. Nwng otit itihas nukha khe jara khai phainai rok borok jotono, jotono ekdom yaka chiri di sugu. Saboni udahoron nani, nani. Nini Netaji Subhash Chandra. A jogni aphuru ICS tabuk jara o DM, TM, secretary wng phainai rok, borok birat chakri khai phainai rok. Nini a jogo tei bo boni power tong tongo. Aptwino chakri yakarwi kaijakya, borjakliya, jatini bagwi jibon somorpon khaikha. Abo wngkha sacrifice. Nini Gandhiji birat khai bo to ukil tong tongma ble. Bo bini ukil bo yakar kha, rang bo yakar kha. Bo 36, nong tini kok ma sanai nok, abo nong 36 bosor boyos simi ang tei bwrwi bai thuliya chaliya hinwi yakar rikha nok bini boi pori khai nukana. Mo jatini bagwi nai kalang sinai hinwi. Borok ba, borok hai borok phaisi mo 12 bosor sadinota wngmani de, sadinota lab khaio. Abo wngkha sacrifice. Mane nini jibono somosto kisu yakar nai jatini bagwi. Jehetu nwng khwna simi nokho sinai philo, nini bo hai sacrifice tongnai. Iko obono ang to nongno sai paikha je ang police ani bondo bandho somosto kisu yakarnai. Dorkar nokho nok yakarnai. Dol no khai noni somosto khe yakarnai. Nono tini mok bo sanan thango. Ang odei tokha ani nogo tak prai kini 4 lokher moto income monthly wng tongo. Ang mono yakar thanai tongo. Nokno tini nok nok wngwi se mok kok ma sao. Khub kom no kintu. Per month ekta family o 4 lakh rok moto wng tongo ang. Abo nokno tini ma sakha ta ang. Mono yakar thangsinai. Ulo singya. Belai ni hambai tini sangbadik bondhu rokno.